Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman semuanya, kembali bersama saya di channel Diners. Oke, pada kesempatan kali ini saya akan memberikan informasi kesehatannya, yaitu tentang batuk terus-menerus dan tidak kunjung sembuh dan harus diwaspadai penyebabnya. Sebelum memulai, teman-teman bisa klik like, share, komen, dan subscribe agar channel ini terus berkembang dan teman-teman juga bisa mendapatkan manfaat dari channel ini. Oke, terima kasih. Langsung aja kita bahas yuk. Apa sih itu batuk terus-menerus dan tidak kunjung sembuh, ya? Nah, batuk terus-menerus adalah kondisi tidak normal yang perlu diwaspadai. Batuk lama dan tidak kunjung sembuh meskipun sudah minum obat. Bisa menjadi pertanda adanya kemungkinan penyakit asma, bronkitis kronis, penyakit asam lambung, tuberkulosis, PPOK, dan hingga kanker paru, ya. Ini ada gambaran bronkitis ya. Jadi saluran bronkiolusnya itu ada semacam cairan ya atau dahak ya. Nah, dalam kaidah medis, bentuk terus-menerus yang berlangsung dalam jangka waktu lama, yaitu sekitar 2 bulan atau lebih pada orang dewasa. Jadi kalau orang dewasa itu 2 bulan atau lebih ya. 1 bulan atau lebih pada anak-anak. Kalau anak-anak 1 bulan atau lebih. Disebut batuk kronis. Ya, itu adalah pengertian dari batuk kronis ya. Batuk kronis itu sendiri bukan sebuah penyakit, melainkan gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Jadi batuk itu adalah bukan penyakit atau bukan sakit ya, melainkan batuk itu adalah gejala dari gangguan kesehatan atau penyakit yang mendasarinya. Ada banyak faktor penyebab yang bisa menimbulkan gejala batuk terus-menerus. Ya, lanjut ya. Ada banyak faktor penyebab yang bisa menimbulkan gejala batuk terus-menerus. Kebiasaan merokok atau terlalu sering terpapar asap rokok adalah salah satu penyebab utama batuk kronis. Selain merokok, kurang minum juga bisa menyebabkan batuk terus-menerus dan tak kunjung sembuh. Bahkan bisa memperparah batuk dan flu. Jadi kebiasaan merokok yang terlalu sering ya dan terpapar asap rokok itu juga beberapa faktor penyebab timbulnya gejala batuk terus-menerus, dan juga bisa kurang minum nih. Selain merokok ya, bisa menyebabkan batuk terus yang tak kunjung sembuh. Nah, terus ini adalah penyebabnya teman ya. Jadi penyebab batuk terus-menerus tuh ada beberapa ya. Yang pertama tuh asma, infeksi polusi udara. Ya, ini adalah bentuk dari asma nih gambarnya teman-teman yang di atas nih ya. Jadi itu asma bronkial ya. Jadi di bronkialusnya itu menyempit nih teman-teman kalau asma. Itu ada kayak yang normal. Kalau normal tuh bolongnya ya, bolong bronkialusnya itu kita ibaratkan apa ya namanya ya, seperti keran ya, seperti selang ya, selang air. Itu bolongnya tuh ya bolong gede ya. Tapi kalau di asma bronkial itu bolongnya kecil ya. Entah itu ada pencetus alergi atau ada sekret atau dahak ya. Itu banyak sekali penyebabnya ya. Dan kalau dari asma bronkial ya. Nah, penderita asma umumnya mengalami batuk terus-menerus disertai sesak napas setelah terpapar faktor pemicu yang tadi saya sebutkan ya. Jadi ada beberapa faktor pemicu yang mengakibatkan serangan asma ya. Asma juga bisa kambuh pada musim tertentu, khususnya musim hujan. Nah, ini alergi dingin nih biasanya teman-teman ya. Setelah menghirup bahan kimia atau wewangian, atau setelah mengalami infeksi saluran pernapasan atas ya. Karena asma itu banyak sekali penyebabnya, pencetusnya ya. Dari dingin atau wewangian atau bahan kimia. Makanya ada terjadi asma bronchialis ya. Bronchial. Terus infeksi nih teman-teman. Batuk terus-menerus bisa juga disebabkan oleh infeksi seperti tuberkulosis, pneumonia, bronkitis, dan batuk kerjan. Nah, pertusis ya. Atau batuk kerjan itu pertusis ya. Jadi
Kalau yang namanya pertusis itu ada namanya imunisasi DPT, diphtheria tetanus pertusis ya. Kalau teman-teman itu tidak dilakukan imunisasi tersebut, ya faktor kemungkinan terbesarnya yaitu adanya batuk rejan ya waktu kecilnya ya. Terus di yang ketiga itu polusi udara. Paparan polusi udara di sekitar lingkungan rumah dan tempat kerja umumnya berupa bahan kimia atau partikel seperti debu, jamur, sulfur dioksida, dan nitrat dioksida. Bahkan udara bersih yang terlalu kering atau terlalu dingin juga dapat memicu batuk. Bisa terjadi karena di ruangan ber-AC ya kerjanya ya. Bisa juga itu ya. Nah, terus di sini ada gambaran lambung, terus tenggorokan dan obat ya. Ini pertama itu postnatal drip ya, batuk terus-menerus hingga terjadi akibat adanya dahak berlebih pada hidung atau rongga sinus yang terkumpul pada bagian belakang tenggorokan. Kondisi ini disebut postnatal drip. Dahak berlebih seringkali disebabkan oleh infeksi sinus. Di bawahnya ada gambarnya, itu postnatal drip ya. Jadi postnatal drip itu adanya dahak berlebih pada hidung atau rongga sinus yang terkumpul pada bagian belakang tenggorokan, disebut dengan postnatal drip ya. Terus ini ada penyakit GERD ya, GERD ya, penyakit asam lambung ya. Di sebelahnya itu ada gambar yaitu lambung yang normal dan lambung yang terkena GERD ya. Kalau lambung normal itu adanya kalau makanan itu ya asam lambungnya itu tidak naik ke atas ya. Jadi adanya sphincter close-nya ya. Jadi sphincternya itu tertutup. Nah, kalau di GERD itu sphincternya terbuka ya, sphincternya itu ya. Jadi asam lambung naik ke atas ya. Dan mengiritasi hingga menyebabkan terjadinya batuk ya. Nah, itu. Terus yang ketiga adalah obat tekanan darah ya. Kalau teman-teman mengkonsumsi obat tekanan darah itu bisa efek sampingnya batuk ya. Terjadi pada bagian orang, terjadi ke sebagian orang yang mengkonsumsi obat medis tertentu, terutama obat penghambat enzim pengubah angiotensin atau H inhibitor ya, yang biasa disebutkan bagi pasien penderita tekanan darah tinggi atau gagal jantung ya. Itu adalah beberapa penyebabnya dari batuk. Terus selain beberapa kondisi di atas, ada beberapa penyebab batuk terus-menerus yang mengarah pada kondisi yang lebih berat. Ya, ini adalah kondisi penyebab yang lebih berat. Kenapa sih batuk itu terus-menerus tidak henti-henti ya? Pertama itu adalah kanker paru-paru teman-temannya. Jadi seperti batuk berdarah, nyeri dada, dan penurunan berat badan yang tidak jelas penyebabnya. Misalkan sudah kita curiga TBC tapi kok batuk terus-menerus ya. Nah, itu perlu dilakukan kaji ulang ya, apakah di paru-parunya ada kanker ya, pemeriksaan yang lainnya. Terus adalah gagal jantung ya. Penyakit gagal jantung juga bisa menyamar sebagai penyakit paru-paru dengan gejala batuk yang terus-menerus disertai sesak napas. Gejalanya khas ya, gagal jantungnya itu sesak dan batuk yang menjadi semakin berat saat berbaring terlentang dan adanya pembengkakan di bagian tubuh tertentu. Jadi selain ada sesak napas ya, dan ketika berbaring itu semakin berat napasnya ya, dan ada pembengkakan di bagian tertentu tubuh ya. Terus adanya bronkitis kronis nih teman-teman ya. Tadi saya jelaskan dari awal ya. Jadi kondisi peradangan pada saluran pernapasan bagian bawah yang terjadi dalam jangka waktu lama dapat menyebabkan batuk terus-menerus disertai dengan keluarnya dahak. Kondisi yang disebut bronkitis kronis ini biasanya terjadi pada perokok aktif yang kerap terpapar asap rokok. Bronkitis kronis juga merupakan bagian dari penyakit paru obstruktif kronis atau PPOK, yaitu penyakit yang umum diderita pada perokok berat. Hati-hati bagi perokok berat ya, itu adalah satu penyebab yang kondisi yang lebih berat dari batuk terus-menerus, yaitu bronkitis kronis ya. Gejala penyerta lainnya itu tergantung pada penyebab yang mendasarinya. Batuk yang terus-menerus juga bisa disertai dengan gejala dan tanda
seperti hidung tersumbat dan berair, sakit tenggorokan, sesak napas dan mengi, suara serak, sakit kepala pusing dan pingsan, nyeri dada yang menetap, batuk berdarah, demam tinggi dan berkeringat dingin pada malam hari, dan berat badan menurun drastis ya. Ini adalah kondisi gejala yang terus-menerus dan bisa menjadi perburukan kalau tidak segera ditangani ya. Terus gejala batuk terus-menerus dan tidak kunjung sembuh dalam beberapa minggu memang perlu diwaspadai. Umumnya batuk terus-menerus bisa membaik setelah penyebab yang mendasarnya diobati ya. Jadi kalau ada penyakit utamanya sudah diobati ya batuk juga akan berangsur sembuh ya. Dan untuk memastikan penyebabnya diperlukan pemeriksaan lebih lanjut oleh dokter, baik melalui pemeriksaan fisik maupun tes penunjang. Jika diperlukan seperti ronsen, CT scan, tes darah, dan pemeriksaan dahak dan tes fungsi paru. Ya, itu adalah beberapa pemeriksaan yang dilakukan oleh dokter untuk mendiagnosa ini sakit apa ya. Batuknya terus-menerus ya. Ronsen, CT scan, tes darah, pemeriksaan dahak dan tes fungsi paru ya. Itulah pemeriksaannya ya. Nah, ini adalah cara nih meredakan batuk berkepanjangan di rumah nih ya. Sebelum kita ke dokter, ada baiknya kita memberikan terapi di rumah dulu ya. Itu perbanyak asupan cairan terutama minuman hangat. Misalnya air putih atau teh. Hal ini dimaksudkan untuk mengencerkan lendir yang mengumpul tenggorokan. Sup hangat pun bisa menjadi pilihan ya. Perbanyak minum air hangat dan sup air hangat ya. Sup hangat maksudnya. Yang kedua itu hisap permen pereda batuk untuk meredakan iritasi tenggorokan. Jadi pereda batuk ya bukan mengobati batuk. Ini adalah untuk meringankan ya, meredakan iritasi tenggorokan ya. Terus jika ada penderita asam lambung, disarankan untuk menghindari makanan dan minuman pemicu asam lambung seperti makanan pedas, asam, mint, coklat, dan kafein. Jadi beberapa makanan ini juga bisa menimbulkan rangsangan ya. Kalau memang punya asam lambung ya hindari ya. Hindari merokok dan lingkungan perokok agar asap tidak mengendap di paru-paru. Jelas ya. Makanya kita harus menghindari ya lingkungan yang perokok dan merokok ya. Hindari itu. Jaga kelembapan udara untuk membantu melancarkan saluran pernapasan. Jika tidak memungkinkan, mandilah dengan air hangat atau hirup uap air panas. Anda juga bisa menggunakan alat pelembab udara ya. Kalau nggak salah namanya humidifier ya. Jadi bisa beli di alatnya untuk melembabkan udara ya, agar terjaga kelembapan udaranya ya. Membantu melancarkan saluran pernapasan. Terus gunakan semprotan hidung atau lakukan terapi irigasi hidung dengan lautan garam atau neti pot untuk mengeluarkan lendir dan membersihkan hidung. Pastikan membaca aturan pakai dan berhati-hati menggunakannya agar tidak memperparah. Nah, itu adalah beberapa cara sebelum kita berobat ke rumah sakit ya teman-teman ya. Jadi teman-teman harus menjaga kebersihan terutama ya. Terus jaga kelembapan udara, hindari merokok ya. Itu adalah cara untuk mengurangi gejala batuk terus menerusnya. Kalau ada pertanyaan silahkan teman-teman bisa di komentar ya. Dan ini udah slide terakhir. Informasinya semoga bermanfaat ya teman-teman ya. Jangan lupa klik like, share, komen, dan subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.